ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Inbag, tada ni Tata Badong dito barangay hall, Kapitan. Ha? Ireklamo, tada nakakita at tiniba na ti sabami. Ay, pares. Apa maruam ka nga agala iti di mo mula. Adda ka di ebidensyada. Asyak tinangala ti bagbagada sa baday ta babae, pare. Ay, saan kan nga aglibak? Tada nakakita kan ka. Inlakom ka no kan ni Tasha. Anya ti pamanagnig mau. Kayat mo ka di, tapaayabak ni Tasha? Tapanagnakan na nga dain lakom kan kwa na? Awan mat ni Tasha ditoy. Sakbay api manaw, nakasaritak. Imbaga na asika tinaglako iti awit na asaba. Ha? Agtatakaw ka? Iso abayadam dyan nalam asabami. Wine, bayadak taw, no da kwarta. Nanatoyang, kasapulak ti kwarta, tamasakit ti anak kong. Kasta ka day, awan ka day ti mabalin mo nga ilakaw. Taba kumati sa bami, taiso kumati ilakok. Ang awan mo tan, taad na nakakita at tinaba ni Tata Badong. Ay, unay ka ni Badungan. Alah, basang, pautangan ka iti kwarta. Igatang mau, iti agas ti anak mau. Saan ko kumanga awatan ti kwarta ayaw awat mo? Ngam kasapulan ngamin ti anak ko, nana. Iso nga rod a pautangan ka, takaasi ti anak mau. Agyaman ak unay, nanatuyang. Ay, pakibagayo man ka ni Tata Badong. Adi na alaan tinabati asaba, ije bangkag. Ay, imbag na nasabat ka paray. Adda ngamin impak pakaasay, tinalam ti sabana. Di mo kanual alaan ang tinabatay, nay. Payaya nga isakit mo da dya babae, pare. Babaem ka di day jay. Nagdakas ti panagsasaom. Anya ka. Apa nga kinistungan na mo ta, pare. Gapo iti kinadakas day tangiwat mau. Day tapay man ngiwat mo ti sipatig. Anya ka. Pumanaw ka dito. No di mo kaya't anayunak dito. Pagbabawiyam da ito nga naramid mo, pare. Awan pagbabawiyak. No saan adakas ti panagniw-ngiwat mo? Ay awan kumat na ramanam. Kukwam pa ita, pare. Mapalis kang tumit laing. Yay! Kukwak tumay, ti mauday, apaggaak. No kayat mo. Rugyam itan ti agpaggaak, no kayat mo. O sige. Ay, mapling kanto, no siyak ti agpaggaak. Urayak day tagundaway. Ngam ipasigurado kan ka, pare, Sikatin nakabasol. Iso asaan ang mapasamak. Ti bagbagam ang mapasamak to kanyak. Day tati ko nam. Oho? Ngam no madanon ti bagbagak apanang katawag king ka. Agluakan tumay. Inteng, agsubsubang kayon samot ka ni Pari Badong. Una, kaguran nakit din, ti panangibagak. Adi nan taktakawon ti nabati asabat ti akin saba. Ay, nuapay ngamin adin ang maikat ti ugali na nga agala iti di na kukwa. Idi imbagak day taken kwa na. Madikit din ti sungbat na. Iso kinisto nga ken sinipat ko ti bibignan Anya, kasta ti inaramin mo ijay kumparaim. Una! Maditi pa nagdengag ka, idi imbaga na babaik ka no ti agrik-reklamaw. Iso nga isakit ko. Nagmadimot ti kasta nga imbagana. Ay, nagrugay akapanunutan. Ay, wun! Iso ajak nalapdan ti bagay. Tinibab ko na. Ijak amo no nagkabibaw ti sungo na. Nay, nan ano ta sungaw? Gapuanan ti sinalbag abatingting daytoy. Anya aya ti inaramid mo, takas ta ti inaramid nakin ka. Imbaga ka babae na, ti agreklamo ya barangay hall. Tiniplak na kiday. Ay sinalbag da dya batingting. Ay, di munto mga min maikat ti ugalay nga agisawang latan iti sao ang makapasair. Di mo kunay na da dya man na batingting ti isakay mo. Saan ko nga isakay? Kayat ko lang nga ipakaawat ken ka. Asaan ka nga min nga agibot iti sarita asaan nga umnaw. Saan akmat nga agsarita, no awan ti makagapaw. Kahit anya ti pamaneknek mau, ababae ni Kapitan di kong kunam. Imbes asyak akumpare na ti sakit na.
Saan may taday, jay? Saan nga umdas dayta? Tapno pagatapam ida iti maday. Ay, may saka, may. Kay saan tak maday? Dayta kiti madikan ka ba daw? Nalaing ka nga gatap. Kanya ka diti pampanunutam, Tata Badong. Numatulungan na kiti parigot ka. Itad cooking ka. To'y napintas a burburan nga asap. Anya ti paramid mo, Tata Badong? Basta itad mo ati pagbagam nga aso. Wain, kunak to, mate. Nalakalaing, ti paramid cooking ka. Douglas. Anya nga ruday ta. Ibagamon atap no aramida koon. Saan ka diya kanayon ka, iji barangay hall? Kadwam, dagiti tanawd no daduma. Uwin mait, barkadak nga minida. Apay ka di. Ika gumaaman nga lain ta ay ni kapitan. Ha? Apay ti adi ni kapitan. Ang adansamot ka na yun iti bulsana. Iti pitaka na. Ay nagkapoy kan. Ipamusbusam tapno irwar na. Uno inton makita mga ibati na tipitaka na. Alam taon tayo di na. Apay amat matmatam ti aydek di talamisaan ka. Kwa. Napintas ka mat di ta kagawan. Sigud mo tanapintasak. Kita man di aydek. Ay, natara ka kagawad. Mabalin ka di kitain tayo ti ID ni kapitan? Adan samot ije drawer ti lamisaan na. Iba't bati na ka di jay, kagawad? Ikabil na iti drawer na no adda ditoy. Ngaminto nagawid, alaen na. Kasta gayam. Napanan ka din ni kapitan na ya. Napannan samot kinita dagiti agdaldalos iti kalsada. Apay aya. Kwa, di na magkulaang no ayan na, kagawad. Adala ko man tamagakan kwa na. Astaya. Ay ene, dagayam na lipatak iti tersinak. Dito'y kapaywan, ta inakbasik kitaan. Sige lang, kagawad. Awan parikot. Umayayon ti kundaway. Inakitaan ti ID ni kapitan, ijay drawer na. Apay ang nagawid ka, Inteng. Nasa papaymat, saan pa'y apa nag-aawid? Di magasak lang nga iminom. Napan ko kinita, dagitag daldalos iti kalsada. Kasta ka day. Nasaya at mat no pinadalusam ti kalsada. Ado nga mintiwara dagiti ubeng. Uwiron. Numapanda iti pagadalan kat, agibuling damat iti kalsada. Uray mo't dagiti nataengan numaminsan. Agibeleng dalata iti basura da. Mayat mo't kit day, numapan ka iti pagadalan. Kat ibagam, kadagiti ubeng, aliklikan da, ti agiwara. Adamot basuraan, apangibelengan da. Una niya. Mapanak tuman. Marwam da nga minen nga agiwara. Unay kadagita nga ubingan. Kaadwan na kat nangananda kadagiti chicherya ti iwara dalatan. Nakurang da iti disiplina. Iso masapul mapalagipan da. Uwan nga rod. No saan da ang mapalagipan, malipatan damatay. Anya nga iti resulta ti ipaparamid cooking ka. Nalpasan na, tata. Tayo ka roden. Itad mon. Sa bata medyo kalsada. Saan ka dumano ni balay? Mga nusan nga ipalubos ni tuyang ka. Angam kasanungay, numakita nanto dyan taaso iti balay. Ay, kita damag king kan. Ano ipakitam? Saan mo mapan ni balay yaw? Sa bagay, angam maguray ka man. Pangusaram aya dita ID, kat saan mo mat nga ID dayta? Babae ni tiday ito nga day. Mabales kon, ninting batingteng. Ha? Kasano kumamabales mo? Baba ni ti ID na? Ha? Ay, awan. Naganos pa'y gayam ti utag mo. Saan kun nga ibagaking ka, ti aramiday? Ay sos, madinsakit di ti aramida ma. Isublim to ka di ti ID ni kapitan? Nambarak kumamang isublay. Saan kumot nga iday? Yagmon tong arot kanyak, tasak ti mga isublay, iti nangalaak. Di mon problema, hindi pa nakaisubli na. Awan bibiyang ka, uri mapukaw. Nakitam ka diti, dik banang. Nangidiswam aya. Apay asapulam kanyak. Ijay drawer, ti pangikap kabilag. Apay nga awanan ijay. Ay, lagi pum ati nangikam.
Awan nga rod nakitak dito'y balay. Mas daawak man ijay nga ID. Apay nga agpukaw mailataan. Kasanon, no aramatenda iti dakas awagas. Ay, wala niya. Ay, masapul nga inak i-report ijay ilay. Mapukpukaw. Tapno sa anak mapabasol no aramaten da iti kalukwan. Ay, mapankan, kabayatan adida pa'y usaran iti kalukuan ti Aiden. Ay, no asino ki di mo tinangala iti dayjay nga aidek. At dalang mo't iti lamisaan ko dayjay. Ay, ingkakit di i-reporten. Saan ka asao? Ay, sige. Mapanak adagaws. Sakbay nga aramaten da iti kalukwan ti aidek. At dahi ti pwisto taglaklakoy tagduduma. At damo dita, ti kinatulag ko at trabahador, at di na iri ka panalaing. Tapno makastre ka. No mairwar mi ti kayat kung alaing. Ibatik tumit ti ay diniinteng. Tapno iso ti mapabasol at nagtakaw. Mabalis kumutlaing ay, dahi dya bating-teng. Sigurado nga iso ti pabasulin da. Gapo iti ID na, ang makita da iti crime scene. Nai-report mo ka din ti mapukpukaw nga Aiden, inteng? Ay, nalpasan dungaw. Awan ka di ti atap mo anangala iti dayjay nga Aiden. Awan. Narigat nga men, ti basta agataplatan. Sa bagay, amangan mo't no nalipatam lang tinangikam. No adak iti barangay hall, ket ijay drawer ko ti ayan na. No agawidak, alaak mat. Ngam iti alaak iti agawidak. Awan matan! Apay ngay nga ininteres da. Ay, kan dya ay dimlaang matiin nala da. Dayta nga ron ti Jack Amaw. Apay ngay nalada ti Aiden. Ang ti question. Asino at talaga tinangala iti Aiden? Naggapuam, anya dagitay sangput maw. Ay, saan mo apakibiyangan da gitoy? Lanlandok da gitoy. Rimatis ti motorsiklaw. Akin kukwa ka dagita. Kaya nagaduka sa ludsod mo na yan. Mayat, tinapasamak itang aldaw to yan. Anya kumaday ta napasamak, tamaragsakan ka. Nagbaligyak. Agpagkakak taw. Inton matilew, ti kaya't kwa matilew. Asino kumati-matilaw. Ay, orayin ta ti pasamak. Addan tumapan mang tilew, iti awanan bain anang tiplak iti rupak. Diyak maawatan ti kayat mo asawang. No saan ka makawawat, urayim langay ti sumarunaw ang mapasamak. Ay pagarupan siguro tinangala iti Aidek nga agbaligi iti inaramid na. Apay, adda ka din jay Aiden? Ewan ka no. Mapanak, takitaan mi ti CCTV. Tapno maamuan no asino tinangaramid. Adda ka no nagtakaw iti parts ti motor. Kit adda ka no ijay ti Aidek. Nasaya at mo't no adda ti CCTV iterwar. Tapno makita anaimbag. Ay adda ka no. Saan da mamati asyak? Nalpas mo ten ngayon bagak amapukpukaw ti Aidek. Sakbayan na pasamak ti panagtakaw. Naimbag laangan tana i-report mo adagos ti pan nakapukaw ti Aiden. Ay, maamuak ita. No asino tinangala iti Aidek. Ingka nga rudan. Tapno maamuam ako nam. Ay, sige nga ron. Mapanakon. Dungo! Apay nga paray. Kadwam mo dagiti pulis. Iti ka anuman. Saan nga agbaligay? Ti kinadakas, iti kinaimbag. Nyati kayat mo asawan paray. Saan ka makalibak? Ha? Sakbay nga imunag ka, iti pagtagilakwan. Ingkabil mo ti mask ken sunglass mo. Di mo amaw nga itirwar paylaan kit ada CCTV. CCTV paray? Oo! Ti ko na magbaligi ka. Ti paimot ay dikti imbatem tapno mapabasulak. Wala kang panunot. Ay, pakawanan na ko maparay. Saan kun nga ulitain? Ay talaga asaan ang mabalod kan. Sung batam, ti naramid mo. Ay, pangasim ka diya paray. Di na kumamo ipabalod. Ay, di tinakawa mo iti pasti motor. Isaw ti pagdawatam iti pasensyawan no pamakawan. No, pakawanan
da ka ah. Ay, tulungan lang ka diya, paray. Ay, yakayat ti mabalot, paray. Yakayat. Kunak man no, pag-aakandak ako na. Anya tinaknakan mo, tay naramid mo ti kasjay. Ay, pangasay. Ta dumawat ka iti pamakawan, iti aking kukwa iti pagtagilakwan, tuyang. Saan ka day at himawat ka ni iti pamakawan ngam saan nakapinatgan? Eso nga anusam ti dusa ti naramid mo. Ay, madigayam ti agaramid iti dakis, tuyang. Ay, di naktultuladain. Ay, mabalo daksan. Nagalasan nga'y numabalo dak, tuyang. Ay natatabadong, iti ka numan, maditiag takaw kan agibanas, nang runa, nusika ti aking bason. Ala sigay, dinan tiragibusan ti sabalipay, aparang, dito'y drama tayo, Kapitan Entertainment. Insurat para iti radyo ni Step Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Pugley. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon. Agyaman kamay, itingkay panagdenghay.